tayong inaksiw na bituka. Pulutan. Nalaglag na. Okay. Ito natin ang lamas, sili, sibuyas, luya. Ayaw na dito. Bay mawag. Ayaw na. Uy. Huwad na. Okay. Kaya natin suka. Tuyo. Ugaw. Nahugaw ay pag hinugaw. Ako ugas. Hugas ka. Ugas. Ay patog. Okay, pampalasa. Timod. Lugod para may ihugas. Naram ka malog. May asin na ini tayo. Aray pa. Kurihan na lang pag-asing kami tuyo ka man dada. Ah. Dahil magparat. Oh. Luban na natin. Okay. Ano? Yan. Para Salang. Maraming apoy. Salang na. Okay na okay. Ayos. Ay, Dabi. Ay, mantang kaldero. Kulang kaldero. Yan lang. Pakpak ulugin ito eh. Hey! Wa rabay sabaw no. Ito na natin.